Chini naikolmungo teibo kwtal kwtal koktwma kwsai phai tongkha, satai kwlaio 9 crore rangni land fraud ni dorbaro Rajesh Tripura no romkha police rok. Tabuk khe Rajesh Tripura no rommani yagulo kwbangma kok silchamung kasai phai tongkha. Tripura News 8 YouTube channel bai khlaino lukurokno blackmail khlai lakh lakh rang naharkha hwnwi kok silchamung kasaka Rajesh Tripura ni phasingo. Phiyaba a dorbaro Rajesh Tripura bai gwdaljak teibo khoroksa borokni phasingo bo dorbar khlaijakha salka Agartala thanao, bini mung Mongol Koloi. A romjaknai Mongol Koloi Rajesh Tripura ni gani borok hwnwi sai tongkha lukurok. A Mongol Koloi ni phasingo thanao dorbar khlaikha Sondan Watwi ni mungwi khoroksa borok. A borokni kok silchamung dalal bai khlaiwi Bisramganj amchaio bo bini sakni thai 3 gonda 10,50,000 rang bai khlai phalka. Aroni simi bono rwna bagwi kok tongmani 8,50,000 rang. Phiyaba a thai painai Bapon Das bono 4,40,000 rang rwui dalal porchao signature khlai rwui rwkha. Tei je rang manthai tongmani abo tei kiphilwi manglak hwnwi sai rwkha. A patimung sai manwi Mongol Koloi Sondan Nuatia bai malaikha tei Sondan Nuatia ni bihik interview naui sakni YouTube channel o broadcast khlaikha. Aboni ulo Mongol Koloi ni thani o joto patimung Rajesh Tripura saimamani yagulo sakni YouTube channel o bo interview rwnani bagwi no Sondan Nuatia no koikha Rajesh Tripura. Phiyaba Sondan Nuatia bini bihik no Rajesh Tripura ni YouTube channel o thangwi interview rwna bagwi no mana khlai rwkha. Mongol Koloi no twi Sondan Nuatia Agulini bara nogo phai sokphaikha Rajesh Tripura tei Sondan Nuatia kwtal khe thaini porcha tikhlainani bagwi no saka Rajesh tei Mongol. Kwtal khe porcha swnam khe teibo kwbangma rang bai thai phalwi rwnai hwnwi saka Rajesh Tripura. Aboni ulo thaini porcha khlaiwi rwnai Sondan Nuatia ni thani o Rajesh Tripura tei Mongol Koloi 1.5 lakh rang naharkha. Aboni proof bo tongo Sondan Nuatia ni thani o. 1.5 lakh nangnai khe ani nogo phai naphiyo bara nogo. Bujikhana, borok khe, borok sangbadik abo khe. Ang sakha ta ani mungtwi problem wng tongkha hinwi, borokno media ni wngwi tisarkha ta. Oro rang mamani ang total mane 10.5 lakh bai phalmani, ano 8.5 lakh rwnani kok. Mo saimano do, media rok bo sab sabo rang naphai nini thani, abo swngo ang. Mongol Koloi bai Rajesh Tripura kwnwi ang nogo thanga, ang bara nogo thangwi nao. Rajesh Tripura bai Mongol Koloi. Hingke o rang no khe borok khorok bwswk baksa sabo? Borok kwnwi siya ta kwnwi. Khoroknwi. Ano sao, mane kagoj khainani 1.5 lakh rwkha hingke, ani o jaga no 20 lakh phale ano 12 lakh rwnai ko. 12 lakh rwnai hinwi ekhe namang da. Hingke kagoj bo swlaimya, bo khaiya, tini rong nai khana wngnai hinwi se tei, mane tam hwnwi July masa namani. July, August, September, October, mane 4 mas ni kunu khobor kwrwi. Abo khe sabo rwnai? Ha? Sabo rwnai kagoj khe? O Rajesh Tripura, Mongol Koloi. Borok kwnwi. Borok rwnai kok. Kagoj khaiwi, khali ano 12 lakh rwnai kok. Jera hai nai. Hingke oyang bo aswk lai salai, pura solution khai rwnai paini hinwi, pai rwnai hinwi, 1.5 lakh abo da, 1.5 lakh hai twlang da. Omo hai porjak. Hingke oyani party rok khe Bokto Subromoni. Borok khe wansana phalka sojani, Papon Das ni. 10.5 lakh bai phalmani, ano 8.5 lakh rwmani kok. 8.5 lakh ni nini 5 lakh rwmani, 1 lakh taka borok ano segna rwkha do, oroni. Borok ni, hingke ano 4 lakh 10 makha ta, 4 lakh 10 mamani pore, ang sakha je aro thik ache, 8.5 lakh, 8.5 lakh ano sare, tai baki bad baki no tai 4 lakh 40 hajar. Oboni rw hodi, ani amno mote prothom 4 lakh 10 rwui, ani je original document rok, kagoj potro pura sui guri tlaina ta. Sui tei rwgwi tai, taino, ete no tam nwng rang ma thaiba. Tabuk kharjak Mongol Koloi. O kok silchamung Rajesh Tripura Mongol Koloi ni logi o Modhu Debbarma ni mungwi khoroksa YouTuber hasteni dalbidal amchaini lukurokni thani koktwma thumwi sikiriwi rang naharmani kok silchamung bo kasaka. Laithanai 31 August salmari o Modhu Debbarma ni phaisingo Korbuk thanao dorbar khlaijakha. Abo hai borok hoda rogo tongmani bagwino koktwma thumnai rokni phaisingo kok silchamung kwsao. Bureau Report, Kokkhorang.